Ngiyalibingelela bathandekayo lonke kundawana zonke elikuzo. Sithamela sibonge inkosi esihlanganisa kulesi sifundo sesine kuleli ikota ongiyokhuluma lani umfundisi uJim Mlilo. Inxusa engilawo ubana baziveze. Salibonani bathandekayo ngegama elihle lenkosi uJesu. Siyathaba ukuhlangana njalo kulesi sifundo olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Ngithanda ukulibingelela lonke indawana ngendawo. Mina engikhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Ngiyalibingelela lonke egama lenkosi ethu Jesu Kristu. Elami igama nguJack Thulani Moyo. Ngizalinxusa ukuthi sibe lomthandazo before siqala isifundo sethu. Sikhulekeni. Baba sezulwini siyakubonga njalo ukuthi usiphe elinye ithuba lokuthi sizoxoxisana ngesifundo siphe sona. Sicela umoya wakho engcwele asithungamele lapha masathi sixoxe ubususiba laba bonke abazabe belalele lababukelayo ukuze laba befunde okunye ngoJesu sibe sesilungiselela ukuza kwakho kwesibili ngoJesu Kristu ngiyakhuleka amen. Amen. Siyabonga bathandekayo ukuhlangana kulesi sifundo saleli kota isifundo sesine kuleli ikota esilesihloko esithi sona izizwe isigaba sokuqala kutsho ukuthi kuzaba lesigaba sesibili okwalamhlanje sikhangela isigaba sokuqala. Isihloko esimnandi kakhulu lesi, izizwe. Izizwe siza kubona ukubana kulesi sifundo kuyini okumele sikuthole njengobani uNkulunkulu alayo ngezizwe, njengobani uNkulunkulu alayo ngempilo zethu sonke. Ngizakunxusa abana sihle siqale ngokufunda uDaniel 7 ivesi ngelika-14. Verse 14. Yaphiwa amandla lobukhosi lamandla okubusa. Bonke abantu lezizwe zonke labantu bendimi zonke bamkhonza. Ubukhosi bakhe yibukhosi obungapheliyo obungayikwedlula, lombuso wakhe kawusoze uchithwe. Siyabonga. Yaphiwa amandla. Ngubani okukhulunywa ngaye la kuleli ivesi? Njalo sifumana themba bani kuleli ivesi, ikakhulu emibusweni yalapha emhlabeni? Siyabonga mfundisi. Ungafunda ivesi elandulela leli elifundwe umna wami laphana. Yes. Ithi uDaniel wabona embonweni onjengendodana yomuntu. So nxa sesifika kule ivesi uthi wambona esiza phambi kukaNkulunkulu wasesamukeliswa amandla lodumo lombuso. So umbono lo ukhuluma ngoJesu. NguJesu lo esimbona esamukeliswa umbuso. Engikuthanda kakhulu ukuthi kuthiwe umbuso wakhe uyaba ngumbuso ongadluliyo. Kusitsho ukuthi kutsho ukuthi imibuso esiphakathi kwayo esiyibonayo yimibuso edlulayo, ilesikhathi sokubusa. Kodwa uJesu umbuso lwawuphetheyo kumbe azakuza ukuthi awusekele ungumbuso ozaba khona phakade lonke. Yes. So ithemba esilitholayo ukuthi mfundisi imibuso yemhlaba ilobuhlungu, ilochuku, ilegazi, ilama injustices, ilezimpi. So kusinika ithemba lokuthi lanxa singahlukuluzeka namuhla sibone kungahambi kulenswelo, i-economy azivuki, kodwa silethemba lombuso ozayo esiwuthenjisiweyo, yes, oya kumiphakathi. Siyabonga kakhulu. Ungakhona ufuna ukutsho okunye ngaleli vesi ngale mbuso? Ngibona ngani hayi usekuthintile Incwadi kaGenesis iveza ukuqala kwesono. Aniseke sakunanzelela lokho. Iveza ububi bonke esebugcwele emhlabeni wonke. Sifumana themba bani encwadini yesambulo? Ngoba kuleli kota singani siyaqathanisa kakhulu uGenesis simthinte lobani losambulo. Ngapha sifumana ukuqala kwesono, kanti silethemba bani encwadini kasambulo? Siyabonga mfundisi. Esikutholayo ukuthi usambulo uyasivezela ukuthi lokho esikubone kuGenesis, ukungena kwesono, ubuhlungu kanye lezimfa, usambulo abe sekuveza ukuthi kuzafika lapho okuphetha khona, lapho uNkulunkulu Azakwesula izinyembezi, lapho uNkulunkulu azakuthi khona, bheka ngidala konke kube kutsha. Nxa ukhangela ibhuku likaSambulo, so liyasinika ithemba ukuthi zonke lezi zinto ziyafika lapho esinjani ezima khona nxa sekubuye umbuso kaJesu, Jerusalem elitsha, abangcwele sebesindisiwe. So ngenye indlela sithi thina uSambulo uyimpendulo yohlupho lukaGenesis. Yes. Uyasivezela ukuthi kuyini uThixo aza kukwenza ngenxa yohlupho olwangena kuGenesis. Okay. Sesithinte uGenesis, sathinta uSambulo. Kulencwadi enye yesithathu engifisa sike siyithinte. Nxa ngikhangela uDanyeli ngimqathanise loSambulo, kuyini okumqoka okumunyethwe incwadi zolezo zibili, ekaDanyeli lencwadi kaSambulo na? UDaniel loSambulo baveza into eyinye ngembuso yemhlaba, ukuthi umbuso lowu, umhlaba lowu rather, ngokaNkulunkulu. Kodwa sibona amabhuku lawa, ilizwi likaNkulunkulu lisivezela ukuthi ngokungena kwesono sibona uSathane wahle waphiwa idominion, waphiwa ukubusa umhlaba lowu ngokuthi uAdamu avume ukungalaleli uNkulunkulu. So uSathane usebenzisa amakhosi omhlaba ukubusa umhlaba lowo. Kodwa amabhuku la amabili, uSambulo lo Revelation, basinika ukuthi kungaze kuqhubeke kunjalo, kodwa uNkulunkulu uzabuyela njengo rightful owner, awuthatha umbuso womhlaba lo, asekela umbuso omuhle. Ngiyabona mfundisi ukuthi amakhosi omhlaba, amadoda ke abamakhulu athungamela izimpi, kwamangalisa oHitler, oMussolini, ama-European Union, indlela yokubusa umhlaba lokuzama ukuthi umhlaba uhlaliseke, uhlale uzinze. Kodwa esikubonayo ukuthi umbuso ngombuso uyehlule ukuthi umhlaba uhlaliseke, ngesizathu sokuthi umhlaba uhlamukile kwasekuqaleni. Kodwa ithemba esilalo yikuthi uSambulo loDaniel basinika ukuthi isiphetho sezinto yikuthi uNkulunkulu umnikazi womhlaba uzakuza asekele umhlaba kutsha, awubuse ngokulunga, afake wakho umbuso. Yes. Okay. Now ngifuna sihleni siye phambili masinyane, sike sikhangele uGenesis chapter 10. Genesis chapter 10, ivesi nje ngelokuqala siyafika evesini lesithathu. Genesis chapter 10, yeah. Chapter 10 verse 1 ithi yona, lo ngumlando kaShemu loHamu loJafethi, amadodana kaNoah, okwathi bona ngokwabo baba lamadodana ngemva kwesikhukhula. Amadodana kaJafethi nanka: uGomeri, uMagogi, uMadayi loJavani, uThubhali, uMesheki loThirasi. Amadodana kaGomeri nanka: u-Ashkenazi, uRiphathi loThogama. Amadodana kaJavani ngu-Elisha, uThashishi, uKhithimu loRodanimu. Ngizafuna weqe njalo uye evesini lika-11, lika-12. Verse 11: Esuka kulelo lizwe waya e-Asiriya, lapho akha khona iNinive, leRehobhothi, le-Iri, leKhala, leReseni, ephakathi kweNinive leKhala, yilo idolobho elikhulukazi. Singakaxoxi kabanzi ngamavesi la, ngifuna bona sibe lalo mcabango osivezela ukuthi uNkulunkulu wakha ikhaya lomuntu. Elokuqala kwakuyini? I-Eden. Angithi injongo kaNkulunkulu yayikubana njengomdali labantu bahlale bexhumile kubani? Kuye. Sifunda ukubana isono kulabo bantu senzani phakathi kwalokhu kuxhuma komdali lobani lomuntu. Kuyini esikufumana kusenzakala lapha? uNkulunkulu ufuna abantu bakhe bahlale bexhumene, kodwa isono safika senzani phakathi kwaNkulunkulu lomuntu? Isono sehlukanisa umuntu loNkulunkulu. Ngokungena kwesono umuntu kwakungasela ndlela yokuthi akhulumisane loNkulunkulu ubuso ngobuso, njengokutsho kuka Genesis chapter 3 ngale. So isono sesingenile, umuntu wayeseqala ukubalekela ubani? UNkulunkulu. So yikho sesithola ke ukuthi uNkulunkulu. Wasemkhipha umuntu ensimini le ye-Eden okwakungumuzi wakhe wokuqala, ngoba kwakukhona isihlahla sani sokuphila laphana, but umuntu wayesewonakele okokuthi kwasedinga ukuthi aqala ahlengwe kulokuthi umuntu ewonakele njalo abesesidla isihlahla sokuphila aphile ingunaphakade, kodwa enjani esebuhlungwini eyisona. So uNkulunkulu ngothando lwakhe wamsusa umuntu ukuze amenzele indlela engcono yokuthi ahlenge. Okay. And ngicela ukuthi ngezelele lapho kusho khona umfundisi uKhumalo ukuthi ukususwa kuka-Adam lo-Eve engadini kwakungasokulahlwa kwabo. UNkulunkulu njengomfundisi ethinta wahle wenza icebo lokuthi baze kuye benjalo bonile. Yikho sibona uNkulunkulu esihle canda inkonzo yemhlatshelo. So uAdam loEva babesize egedini leEden bazokhonza uNkulunkulu ngemhlatshelo. Kusitsho ukuthi uNkulunkulu vele kusukusele ekudatshulweni komhlaba wayevele lecebo lokuthi umuntu kahlale ekuye eduzane laye. So siyakubona ukuthi isithembiso asinika bona ngemva kokona kuGenesis 3:15 wahle wathi kuza kuba lobutha phakathi kwenyoka lowesifazane. Wasenika isithembiso sokuthi kuyabuya intanga yowesifazana icobodisa ikhanda lenyoka. So kwakuyisithembiso sendodana eyayizakuza ime phakathi kukaNkulunkulu ongcwele lomuntu owileyo. So uAdam esiba labantwana Cain, Abel lomunye obuyayo abe lenza, babecabanga ukuthi kuyikugcwaliseka kwesithembiso uNkulunkulu asilethile. So baphila besesithenjisweni esinjalo. Balinda uGalatians 4:4 isikhathi sathi sesenele uJesu wazalwa. So sibona uNkulunkulu eseluka indlela yokuhlala elomuntu amdale ngokumthanda. Siyabonga kakhulu. Ukhona lokugcwalisa kulokho? Ngoba okunye ngikutholayo lapha nxa bekade khuluma kusifundo sethu ukubana labazali bahlala sebesenza lemhlatshelo yabo beseyifaka ngaphi? Egedini, esangweni angithi. Ingqondo yabo ngokuthi yena sizakubuyela kuleli sango ngalo umntwana ozanjani ozakuzalwa. So bahlala bekhangela amakhosi amatsha azabubuyisela ngaphi lapho balahlekelwa khona ke. Sesiyangena ke ku Genesis chapter 10 verse 1 to 12. Kuyini esikufumana kula amavesi maqondana lokungena kwamadoda amatsha? Sikhangela nemicabango naloka Adamu abantu abazababuyisela futhi ngaphi lapho balahlekelwe khona. Sesiyifundile, sifunde verse 1 to 3 saku 10 saku 12, kodwa kunesikufumanayo kula mavesi. uNkulunkulu mfundisi engufundayo mina ukuthi nxa umuntu wayesesukile ebungcweleni bukaNkulunkulu, uNkulunkulu wafisa ukuthi ngabe abe wenza indlela yokuthi umuntu ngabe uyamazi uNkulunkulu, ngoba ukuthi uNkulunkulu unjani umuntu esengewele esonweni kwangani kuyafiphala. So uNkulunkulu ehambweni lonke loluntu ulabantu afisa ukuthi ngaba bayamela batshengise umhlaba wonke olahlekayo ukuthi uNkulunkulu unjani. Kodwa lapha kuGenesis 10 sihle sibone izizwe sezi anti ku after uzamcolo la sesibona imuli kaNoah, uNkulunkulu eyalalela uNkulunkulu yasigcinwa ukuthi yiyo ezaba isibonelo ke. Kodwa sibona futhi khona laphana itshefu ye wickedness iveli khona. Yikho sibona kuphuma kibo Ham, sokuphuma eminye amadoda abuild ama cities, akha amadolobho amakhulu aye okwakuyikumelana lentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu edala umuntu wathi be fruitful and multiply, zalanani lande ligcwalise umhlaba liwubuse. Kodwa la madoda ngemva kazamcolo kuthiwa babecabanga ukuthi uNkulunkulu kalashuwa angaphinda asibhubhise, so manini sakheni lani siyithole Genesis 11, manini sakheni umphochongo siziprotecte senze ibizo lethu kwaziwe ukuthi thina sibakhulu. Silemicabango ekhaliphileyo. So sibona kuphuma uHam, uKush, Nimrod. Nguye simbone sesenza amadolobho amakhulu, Babylon, Nineveh. Amadolobho ukuthi abantu abahlale bendawonye kumelana lecebo likaMlimu lokuthi abantu abagcwale emhlabeni. And umuntu nxa sebendawonye kumele baye belomuntu oyedwa obabusayo. Ngithe ngifunda nge-Tower of Babel, kuthiwe kulamanye ama-stories ezinye indawo ababegcina khona izithixo zabo, besakha khonapho, abamkhothamela uNkulunkulu ongumdali wezulu, babe siyakhonza izithombe zabo. So sihle sibone vele ithawa liyana iyindlela yokuhlamuka uNkulunkulu lokubeka eceleni izimiso zakhe. Yes. Siyawonga, njengoba besilalele sonke. Kungenxa yani ukhulume ngokuthi kwaba yindlela yokuhlamuka? Ya, isono sokuhlamuka lesi kukhanya siyangena ngezindledlana ezicatshileyo, kasithutshi bhadla egcekeni, kodwa izindledlana ezicatshileyo. Thina-ke esiphila lesi sikhathi singavikeleka kanjani kulokho okungathi yimvelo yomuntu, esingathi thina hayi sifanele yimvelo yakhe lo muntu, uhleze lolaka lo muntu, yimvelo yakhe, kanti kuyangena kancane kancane isono sokuhlamuka. Sesizwile ukuthi kancane kancane abantwana bakaNowa laba babebona uzamcolo, baba yisizwe okumele siphile ngokwentando kaNkulunkulu, kanti nanku empilweni yabo yohambo lokuphila kwabo luselokhu kungena itshefu kancane kancane. Thina-ke kathesi singancediseka kanjani ukubana sivikeleke kule nto efana nayo esonweni sokuhlamuka? Yeah, mina engikunanzelelayo ukuthi kukho konke ukuhlamuka lokhu. Angithi nxa sikhangela ekuqaliseni kaGenesis ngale, ukona khona lokhu, u-Adam lo-Eva besona, kwakulomuntu behind. Esafunda ngaye evikini elidluleyo, inyoka uSathane. So sithola ukuthi nxa kuqhubeka, nguye futhi othungamela ukuthi abantu laba baphikisane lani lentando kaNkulunkulu, ukuthi hayi, lina yakhana amadolobho, libuthane, libe endaweni eyodwa. Yena uNkulunkulu ethe bagcwalise umhlaba banjani, bawunqobe. So ngokwenza njalo uSathane wayesenzela ukuthi khona-ke abe sesiba lendlela yokuba control abantu. Nxa sebendawonye sekungena-ke zonke lezi zinto ezinjengokukhonza izithombe, izinto ezitshiyetshiyeneyo eziphambana lani lentando kaNkulunkulu. So yiyo ingozi ebakhona ekutheni khona abantu bangenza lokhu uNkulunkulu angakukhulumanga. Lanxa kungakhanya sengani yinto enhle, khona lokho kuhle kube yimvukuzane eletha ukuthi khona abantu banjani, kube yi-downfall yakumbe abantu ba-compromise. So yiyo ingozi ebakhona khona lapho ukuthi singacompromise lokhu uNkulunkulu ayabe kukhulumile. Akumelanga siyekethise. Akumelanga siyekethise. So yindlela engiyibona laphana eyenza ukuthi khona ke izizwe lezi zigcine ziphumile entandweni kabani, kaNkulunkulu, ngoba kwaba leyani le direct diverting in lokhu uNkulunkulu anjani akukhulumileyo. So yikho engikuthola ke laphana mina. Okunye engikunanzelelayo ukuthi into eyenza vele abantu begcine behlamuka ukuthi abayethembanga lokhu uNkulunkulu ayekukhulumile before. Ukulahlekelwa ukuthemba ilizwi likaNkulunkulu. So njengoba umama etshilo, uNkulunkulu emva kozamcolo leyana uyatsho ukuthi ngizafaka umchilo wamakhosikazi ezomfanekiso wokuthi lokhu angisoze ngiphinde ngikwenze. Kodwa bona bebuye bethi thina simthembe uNkulunkulu engaphinda esitshaye. So kubuya ke i-rebellion yabo leyana, ngoba abafuni ukuvuma ukuthi uNkulunkulu uthe lokhu uzakwenza kumbe lokhu kakwenza. So lakithi ungananzelela i-rebellion eningi vele isukele kutheni asimethembi uNkulunkulu, sicabanga ukuthi uNkulunkulu lokhu akukhulumileyo maybe kasoze akwenze. So sesizenzela indlela zethu ezokuthi sithole lokhu uNkulunkulu akade engasipha khona vele. Sesifuna ukusindiswa ngezethu indlela. Lokhu kuyingozi. Yeah, actually vele khonaphana yena lo, I mean uSathane ngokwenza lokhu udala kumbe ucreator. Ingqondo yokuthi umuntu angazisindisa. So udala ingqondo yona leyo. Ngalo uNkulunkulu, anti udadewethu ukhulumile laphana ukuthi kwahle kwavela imhlatshelo nxa wayesewonile uNkulunkulu wamenzela u-Adamu, wabulala imvu, wabambathisa isikhumba. Konke lokhana yindlela yokutshengisa ukuthi ukulunga aliselakho lina, ukulunga lizakuthatha kimi. But nxa sesifika ngapha kuboNimrod laboNiniva, uSathane wacreata ingqondo yena leyana yokuthi singazenzela okungasisindisa, okungasinika intokozo thina. So yiyo indlela yokwakhiwa kwamadolobho, ukuthi abantu babe lempilo ele-happiness bengela nkulunkulu. So yindlu Elula nje. Impilo elula, kodwa kungela bani? Kungela nkulunkulu phakathi. Nanzelela, sorry, nanzelela lezizwe ezakhiwa nguNimrod. Yena vele igama lakhe lisitsho umhlamuki. Izizwe azenzayo lazo zifuze yena umhlamuki. IBhabhiloni yiyo esisetshenziswa eBhayibhilini lonke ukuthi ibe umfanekiso walaba sebehlamukile. INiniva, uma ufunda ngayo, kwakuyisi i-capital city ye-Assyria, lapho kwakubhidlizwa khona, kubulawa abantu and everything enjalo. So yena uspreada imvelo yakhe yokuhlamuka, ebesesenza indawo zokuthi abantu bengafika benze ukuhlamuka okuningi. Okay, all right. Siyabonga. Siyananzelela, bathandekayo, ukuthi ngenxa yokwanda kobubi uNkulunkulu kasweli ukudinga abantu abamaye beveza isimilo sakhe. Angithi sindawonye? Yeah. Ake sifundele kuSambulo, uGenesis, I mean, 12 verse 1 to 3. Verses 1. UJehova wathi ku-Abrahama, "Suka elizweni lakini, lebantwini bakini, lasendlini kayihlo, uye elizweni engizakutshengisa lona. Ngizakwenza ube yisizwe esikhulu njalo ngizakukubusisa. Ngizakwenza ibizo lakho libe likhulu njalo uzakuba yisibusiso." Phelele kuvesi 1. Hayi, bengithe vesini lesithathu. Lesithathu. Ngizababusisa labo abakubusisayo, njalo lowo okuqalekisayo ngizamqalekisa. Ngakho bonke abantu bomhlaba bazabusiswa ngawe. Siyabonga. Angithi sesibalile ngoGenesis chapter 10. Uma sikhangela uGenesis chapter 10, sibuye sikhangele uGenesis chapter 11, sivezelwa ukudabuka kwezizwe. So sibale izizwe njani? Eziningi. Eziningi ezehlukeneyo, oqona lesihloko sesalamhlanje. Ngobuningi bazo lezi zizwe, lemihlobo, lendimi, lani lani, konke esihlangana lakho, sibabone futhi sebechithiwe, bahlakazeka emhlabeni wonke, bawugcwala umhlaba wonke. Yo, umbuzo engilawo wokuqala uthi kungenxa yani uNkulunkulu wabiza u-Abrahamu? Sechithile izizwe, kodwa kungenxani wabiza u-Abrahamu, wambiza emsusa futhi wamsusa endaweni enjani? U-Abrahamu wambizelani? Wamsusa endaweni enjani? Injongo kaNkulunkulu ngo-Abrahamu yayini? Ah, uNkulunkulu, ungafunda ku Patriarchs and Prophets i-chapter ethi The Call of Abraham. Ithi uAbraham, njengoba umhlaba sivumelene ukuthi wawuvele usuhlamukile entandweni kaNkulunkulu. So uAbraham laye wabizwa endaweni enjalo eyokukhonzwa kwezithombe, ekungayithobeli intando kaNkulunkulu. Sibona uNkulunkulu embiza emsusa kwabakibo lenkolweni yokuhlamukela uNkulunkulu. Injongo kaNkulunkulu, sike sathinta singenisa isifundo ukuthi uNkulunkulu ufuna isimilo sakhe saziwe ngumuntu through and through. Akula lapho okumele uNkulunkulu lokulunga kwakhe kungaziwa. So uNkulunkulu ubiza uAbraham, umbizela ukuthi amenze, uthe, "Ngizakwenza ube yisizwe Ube yisizwe, esikhethekileyo and ngawe izizwe zonke ziyakubusiseka." So uNkulunkulu, injongo yokubiza uAbraham ukuthi ambeke eceleni komhlaba ohlamukileyo, abe yisibonelo sokuthi uNkulunkulu unjani. So yinjongo kaNkulunkulu, and kuAbraham yikho okwakuyaphuma khona ukugcwaliseka kwesithembiso uNkulunkulu ayesikhulume kibo Adam ukuthi kuzabuya intanga. So uAbraham ekhwalelwa kwakumele ukuthi kulineage, kulayini yakhe kuyephuma uJesu onguye osindisa umhlaba wonke ngempilo yakhe. So uNkulunkulu ubekile, iBhayibhili lonke lisivezela uNkulunkulu edinga ukuthi isimilo sakhe singalahleki, ukuze umuntu am-appreciate uNkulunkulu, amamukele, abe sekhetha ukubuyela kuNkulunkulu. Siyabonga-ke. Nxa ngilale lapha ngifunda ukuthi akula sikhathi sempilo yoluntu uNkulunkulu angafunanga ukuthi abantu bazi ngesimilo sakhe, bamazi ukuthi uNkulunkulu onjani. Kuqala ngo-Abheli, yena isiqu sakhe, kuyabuya uNowa, yena isiqu sakhe. Nxa sesifika lapho kutshiwo nguMrs Mhlanga yokuthi nxa susiza lapha awusakhalwa kuphela u-Abrahamu yedwa, sokhala lenzalo kabani? Ka-Abrahamu. Sokusiba yisizwe uNkulunkulu azifuna ubana sinjani, siveze isimilo sakhe emhlabeni. Kuyini okwakumele kuqakatheke ngenzalo ka-Abrahamu kulezinye izizwe na? Asifundeni uDeuteronomy 4 verse ka-6. Verse 6. Lizigcine ngonanzelelo, ngoba lokhu kuzaveza obala ukuhlakanipha lokuzwisisa kwenu ezizweni ezizakuzwa ngalezi zimiso, njalo zitsho zithi, ngeqiniso lesi sizwe esilodumo yisizwe sabantu abahlakaniphileyo njalo abazwisisayo. Nxa silalela ivesi lombuzo engubuzileyo, kuyini esiphuma lakho? Esikuthola lapha yikuthi uNkulunkulu ukhuluma ke lo Israyeli lapha ukuthi lezi zimiso bazigcine njalo bazenze. So ngibona impilo eveza uNkulunkulu. So yikho kwakuqakathekile kunzalo kabani, kaAbrahama, ukuthi batshengise ezizweni lokhu uNkulunkulu afisa ukuthi babe yikho khona. So kwakungamelanga bazazi nje kuphela, kodwa ke kwakumele banjani, batshengise i-lifestyle. So yikho engikuthola ke laphana ukuthi khona kufanele impilo yabo itshengise lokho umlimi akukhangelele ukuthi abantu banjani babe yikho khona ezizweni. So yikho okwakumele ukuthi abantwana baka-Abraham baphile beyikho khona, ukwenzela ukuthi kube lula, ngoba ukwazi ulutho kodwa ungaluphili kuba nzima ukuthi umuntu akufunde khona. Kodwa into ungabayazi ubusuyiphila, uyitshengisa ngcono kulowo onjani okukhangeleyo. Nanze ukuthi ngani kulenkinga vele yabantu abakwazi izinto kodwa bengaziphili. Yikho uNkulunkulu. So kulengozi ukuthi ube lolwazi leBhayibhili lonke kodwa ungaphili iqedisa. Exactly. So uNkulunkulu la already usebanikile ulwazi oluningi ngendlela yokuthi kumele baphile njani. Kodwa uhle batshela ukuthi ukuze libe ngabantu isizwe esihlakaniphileyo, isizwe esizwisisayo, lokhu kubuya ngokuthi lizwisisa itheory liphinde liphile lokho elikwaziyo. Abantu uma bengabona lisenza kokubili lokho, yikho abazathi khona lesi isizwe esihlakaniphileyo esizwisisayo. Kodwa thina ngibona ngani sesazitshela ukuthi ukuhlakanipha yikwazi kuphela, not ukwazi lokwenza. So uNkulunkulu uthi no, kumele lokho elikwaziyo likuphile, ukuze laba abaphandle bengabona ukwenza kwenu bezwisise lalokho elikwaziyo ngokwenza kwenu, then sebebona mina, sebekhetha mina. Siyabonga. Ukhuluma ukuthi even ekupheleni kwesikhathi, mfundisi, njengoba sikhuluma ukuthi in every generation, kusizukulwane sonke, uNkulunkulu udinga ukuthi amelwe, kube lequla labantu elizakuma liveza ukuthi uNkulunkulu uyini. Ekupheleni kwesikhathi uNkulunkulu ubiza ibandla elensali. Insali kutsho ukuthi lokho okusaleleyo kulokho kade okukhulu okubekukhona. Yes. So uNkulunkulu ebandleni leli ubekhangelela ukuthi yena laba bantu batshengisa umhlaba ukuthi uNkulunkulu ngubani. Yikho esithi kuSambulo nguchapter ngu-12 ivesi ngu-17, uSathane wathukuthelela laba bantu, leli bandla elinjani, eligcina intando kaNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu, futhi lobo ufakazi bukaJesu. Sivumelene siqalisa ukuthi indaba yaboNimrod yayivele isiyi-step towards ukulwisana lentando kaNkulunkulu. So uNkulunkulu umaintaina ukuthi isikhathi sonke abe labameli emhlabeni. Bese ngicabanga ukuthi njengokuthi into enguJack ukuthi njengebandla uNkulunkulu uyacaca ukuthi unjani ngitsho abasemhlabeni kumbe abasemnyameni bayambona yini uNkulunkulu eveziwe ngempilo yethu esibiziweyo emnyameni ukuze sizoveza ukukhanya kukaNkulunkulu. Ngoba ungafunda uSambulo chapter 1 uvesi ngu-3 kuthiwe obusisiweyo ngowezwayo amazwi awagcine abe sewayenza awazwe awagcine, meaning bekumele ukuthi nxa uNkulunkulu ukukhanya konke asiphe khona yikho bekumele ukuthi sikuphile, sikureflect emhlabeni. Yikho esithi lina liyikukhanya kwezwe. Kwezwe. Idolobho elifakwe lapha ukuthi abantu nxa bedinga bedidekile ukuthi ingaphi indlela bayibone ebandleni likaNkulunkulu elibizwe esikhathini sokuphela. So kungumbuzo le challenge ukuthi thina esibiziweyo from darkness into his marvelous light siyaveza, siyakhanyisa yini lapho esikhona? uNkulunkulu uyavezeka, uyabonakala yini ukuthi uyini? Siyabonga kakhulu ukuzwa lokho ukuthi uNkulunkulu, bathandekayo, singazi iBhayibhili from Genesis to Sambulo kuphela, kukukhabana khonokho esikufundileyo sinjani, sikuphile, kuvele emehlweni abantu. Siyananzela kathesi ukuthi sigcina lapha sibona uNkulunkulu esebumba isizwe esikhulu okumele simmele, angithi kunjani? Yeah. Lesi sizwe esikhulu kumele simmele, kumele simveze uNkulunkulu kuzizwe zonke ezinjani ezahlukeneyo, angithi kunjalo? Kodwa nxa sifunda uFirst Samuel ngo-8 verse nga-18 uletha olunye uhlupho osolungena kulesi sizwe esikhulu okumele sithungamele nguNkulunkulu, ngoba lesi sizwe, bathandeka, sizananzela ukuthi sasimele sibe ngaphansi kobukhosi bukabani? BukaNkulunkulu. BukaNkulunkulu. Sifundane kuFirst Samuel 8 verse ka-18. Ithi nxa lolo suku selufikile lizakhalela ukukhululwa enkosini eliyikhethileyo, kodwa uJehova kayi kuliphendula ngalolo suku. Maybe umbuzo engawubuza ukuthi nxa sokukhulunywa kanje kwasekutheni? Kwasekutheni ngo-Israyeli? USamuel esekhuluma labo ngala amazwi ukuthi inkosi elizayikhetha izaba njani njani, izathwalisa nzima, kwasekutheni? Lapha isizwe sakwa-Israyeli sibona ezinye izizwe ezibagqagqeleyo zilathani? Zilamakhosi. Zilamakhosi abo. Bona bethi lathi sesifisa ukufanana labo, sicela lathi ukuthi sibe lenkosi esiyibonayo esithungamelayo ukuze sifane labanye. Yi-summary enkulu leyi. Then sokufika isikhathi leso uNkulunkulu esithi hhayi, inkosi lizayikhetha, kodwa nxa selinanzelele ukuthi isinqumo senu lesi singalunganga, akasoze arivese isinqumo senu. Mina lokhu kubiswa nguJack lale ivesi esiyifundileyo ingenza ngesabe ngendlela uNkulunkulu arespecta ngayo ukukhetha kwabantu. Even ekucineni sibili abantu abazalahlwa, uNkulunkulu uzakwamukela ukukhetha kwabo. Ukukhetha kwabo. So kathesi uIsrael lapha nxa esehlezi eKhenani ethunganyelwa nguNkulunkulu, uNkulunkulu efaka abahluleli, aba-rulers, uIsrael abesebona ezinye izizwe zilenkosi emhlabeni abazibonayo, abesesithi hayi, lathi sesifuna inkosi. Esikhangele kanti vele babengela nkosi. Yazi babelayo inkosi. UJack uke wathinta indaba yokuthi singayekela ukuzwisisa lokho esiyikho khona. Yikho kwenza sikhangele okungale sikubone ngani kungcono. Abakhuluma isikhiwa bathi grass is always greener on the other side of the fence. Ungapha ukuthi usuthi sekuzwisise vele oyikho khona. Mina mbona ingozi vele kuIsrael ukuthi ehluleke asusa amehlo akhe kuNkulunkulu. Ungavele ususa amehlo kuNkulunkulu, uSathane uweletha umhlaba ungani uyakhanga. Ayibona indlela uEva wangayo ukuthi wasusa amehlo kuNkulunkulu asesiya esihlahleni okuthiwe kangasidli. Kuthiwa emehlweni sahle sabonakala sisihle, simnandi, sifanele ukudliwa. So uSathane kuyindlela yakhe yokusebenza loluntu oluwileyo ukuthi upresent umhlaba. Kungani Ngobuhle obumangalisayo kakhulu. Yikho la kuJesu kuthiwa wamkhweza phezulu, wathi khange wawubona ubuhle bawo. So even u-Israyeli ngesikhathi lesiyana ethungelwa nguNkulunkulu, uSathane wamenza kuthiwa wahawukela i-display yamakhosi, motorcade, ukuthi hayi, inkosi lezi nxa i-pride ekhona lendlela ababebusa ngayo. Wasesithi hayi, lathi lokhu yikho esikufunayo, ngokususa amehlo kuNkulunkulu. So mbona ingozi khona lapho, mfundisi, ukuthi singavele lathi sisusa amehlo ethu kuNkulunkulu, sizafuna lokhu uNkulunkulu angasimiselanga khona. Lapha njalo sitsho ukuthi sibona ingozi emangalisayo kusukela endulo kuze kube lamuhla. Siyanenza ukuthi imibuso yoluntu ilento eyodwa oyithola iphila kuyo limbuso. Yingozi bani esithiwa lapha? Izono ezibusa, izoni ezibusa ezinye izoni. Kambe konakele ngaphi nxa sikhangela le ndaba yemibuso ebuswa ngabantu, ngamakhosi omhlaba? Ngicela ukuqala lapha, mfundisi. Qala khonapho, yes. Umama ukhulume nge-statement lesi esikhiwe sithi "Grass is greener on the other side." And kwesinye isikhathi awasinanzelela ukuthi utshani lobu buyi-green ngoba mhlawumbe ilobeyana obuyikhaphethi obungathelelwayo. So wena uzahawukela kodwa kungela ma-nutrients kutshwala, sensithi kutshwala, kutshani lobeyana, hey, kutshani lobeyana. So ngiyekutheni sometimes we need to kumele sikhangelisise sikuhawukelayo singakakugijimisi, ngoba kuhle at face value njengoba umama etshilo, kodwa uma usukhangelisisa ngemuva kwakho uzabona ukuthi into leyi ibiyinhle ukuthi ngisondeze eduze, kodwa kahle kahle bengingayidingi, kumbe lokho engikuhawukelayo bengilakho already, uNkulunkulu bemphile, kodwa angisasuthisekanga ngalokhu uNkulunkulu angiphe khona, sengibone ngani okukamakhelwane kungcono. Kungcono. So kumele sifunde njengaku ku Psalm 23, kule part lapho etsho khona ukuthi inkomitsho yami iyaphuphuma. Umlobi laphana ukhangele yakhe inkomitsho, kakhangelanga kamakhelwane wakhe, kakhompeyari. Ubona ukuthi lapha yena ahlezi khona inkomitsho yakhe uNkulunkulu uyayiphuphumisa. So lathi kumele siyenze njengayo, ukuthi ngikhangele lokhu uNkulunkulu angiphe khona, ngisuthiseke ngakho, ngingabe nilokhu ngikhompeye ukuthi why loyana omunye ephiwa lokhu, why laphana kunje, kodwa mina ngibona ukuthi uNkulunkulu lokhu angiphe khona kungenele, angidingi okudlula khonapho. Kumele sisuthiseke ngalokho esilakho. But uJack, into indaba le iyatshaya even intanga kaJack njengabantu abatsha. I-peer pressure, kulezinye izinto, mfundisi, esingena kizo ngenxa yokuthi sihawukela abangani bethu ukuthi kuyini abalakho. Abalakho. Abanye banothile, babambe ezinye izinto ngoba behawukela izinto abazibonayo, bengabonanga ukuthi ngangale kulani. So isifundo lesi nxa sisi-applya kithi, siyasilethela ukuthi uNkulunkulu desires us good. Ngamuzosithi ngena la, indlela le yiyo eqondileyo and konke kusanele. So kasivumeni ukuthi uNkulunkulu ulokuhle okupheleleyo ngathi, singakasusa amehlo kuJesu, sithalaze konke uSathane angakuletha emehlweni. Asikhangeleni indlela yebo. Hayi, it's okay. Usafuna ukukhuluma? Miye bengifuna ukungezelela ukuthi uhlupho yikukhohlwa. Yikukhohlwa ukuthi uNkulunkulu uvele ungubani. Lokuthi ukuthethe ngaphi. Uze uzofika khonapha ubona lokhuyana sekungcono. Ngoba uIsrayeli lapha wakhohlwa, ngoba kulesi sigaba I'm sure kwase kumele babekwazi ukuthi uNkulunkulu wathungamela njani okhokho babo. EnguNkulunkulu kungelenye inkosi. So but bakhohlwa indlela uNkulunkulu abalida ngayo beze bezofika ngesikhathi sikabani, sika Samuel khona lapha. So lathi singakhohlwa lokhu uNkulunkulu asenzele khona Izolo. Kuzaba lula ukuthi nxa sesiphambili bese sicabanga ukuthi uNkulunkulu asenzelanga lutho. So yilo okwakulohlupho lolu. So okunye ke okwakusenza uNkulunkulu into le ingamthabisi yikuthi abantu babeza compromise standard sikabani, sikaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyawazi abantu. Ubuzile umbuzo laphana ukuthi ezinye izoni zithungamela ezinye izoni. Umuntu uyabeza lethi weakness yakhe, ayehlisa istandard sikaNkulunkulu, athi hayi, asenzeni lokhu, aphambuke entandweni kaNkulunkulu, and then abantu bonke bese besenza njani? Bese bemlandela. Kanti-ke nxa kunguNkulunkulu leader, istandard siyahlala siyi-standard sona lesiya, kasehli. So yikho okwakuluhlupho-ke lapho. Kulapho uqalisa khona umbuzo wami olandelayo. Ukuthi indlela uJehova aphatha ngayo isizwe sikaIsrayeli kuletha kukhanya bani ngebandla leTestament elitsha? Ani sesibona uNkulunkulu lanxa basebekhethe uNkulunkulu umbuso wabo kuletha ngozi kukhanya bani kithi ukuthi laba abantu abazikhethela bona baletha sihluku bani ku-Israyeli wayizolo. Thina kuTestament elitsha sifundani ngakho khonokho? Okay. Nxa siyeluka isuka lapho mfundisi. Amakhosi kusukisela khonapho vele besithi bafuna inkosi. Kwahle kwangena amakhosi amisa imibuso ngegazi. Ubani wabulala ubani, wangena embusweni ubani. Even ukungaziphathi, David sibona chithi igazi, thatha uBathsheba kubulawa. So uNkulunkulu wayebatshelile ukuthi kunjalo. Mina ngithande i-statement uNkulunkulu asinike uSamuel. Uthe nxa besala lokhu besithi bafuna inkosi, kabali wena, bala mina Samuel. So yikho esikuthola even ku-New Testament ukuthi khangelanini amakhosi abantu, imibuso yabantu. Imibuso yabantu vele mfundisi characterized kuthiwa kwenza imiswe ngochuku langokunyathezela abanye langakho konke, kodwa lokufuna ukuba mkhulu ukuthi mina yabe ngingale konke kungihambela. But uJesu lapha ku-New Testament ubuya asilethele kahle ukuthi ubukhulu embusweni kuyikuthi umuntu ehle abe nguye inceko. So yikho yena uJesu enguNkulunkulu edala umhlaba lezulu, wehla wathatha indawo yomuntu, wamfela, waba yinceku. Even kugeziswana inyawo kuthiwa babekhangela. Uyabona indaba yokufuna ukuba mkhulu lokungazi ukuthi indawo yakho yiphi, babekhangela abantu, mina ngeke ngiguqe ngigezise uPetro mina. Kodwa uJesu indlela yakhe yokubusa yikwehla, yikho uNkulunkulu ayikho khona. Kodwa indlela yokubusa kwabantu bemhlabeni yikunyathezela abanye ngisiya phezulu, ukhwele ngawo. Yes. Okay, now ubengasifundela uMatthew 20 verse 25 saku 28, kodwa usetshilo okunye kwangikhona. Ngifuna ukubana sikhangele ingozi. Kanti thina vele iTestament, ibandla leTestament elitsha belingcono ngani, ngaphi njalo kulabo beTestament elidala abazifunela inkosi yabo? Lona ibandla liba kule ndawo lapho engani lingcono khona yini? Sinanzelela ukuthi nxa sikhangela ku-Old Testament lapho uIsrayeli lo, sibona ukuthi injongo kaNkulunkulu ngoIsrayeli ifika lapho eyehluleka khona ukuthi bafeze umsebenzi kabani, kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi bazifunela ini, amanye amakhosi. Kwaze kwafika esigabeni sokuthi uNkulunkulu avume ukuthi bathunjwe iBhabhiloni, bake bebe yizigqili ngayo, ngenxa yokuthi base besukile kubani, kuNkulunkulu. Nxa silokhu esikhangela imbali, ihistory, ibandla le-New Testament kusiza nga sinanzelela ukuthi ibandla lingcwele lilothumo, bese livumela ukungena kobuthungameli bomhlaba, kwenza ukuthi ibandla libe buthakathaka, libuyele entweni, libuyele futhi ku-Testament elidala. So siyakubona ke nxa sikhangela during izikhathi zabo Constantine, nxa base bengena ebandleni ngegama lokuthi bafisa ukuthi labo banjani, babe ngamaKristu, kodwa bengaphendukanga okupheleleyo, baletha indonsela ke yona leyana yobuzwe, ubuzwe bangena phakathi ngaphi, ebandleni. Kwaqala ke ukwenziwa izinto eziphambana lani, leBhayibhili, ngenxa yokuvumela ababusi bomhlaba bengena nga phakathi kwebandla. Ngiyakuzwa lapho ukuthi yena bavumela oConstantine laba bangenisa amasiko abo ebandleni, kwagcina kusehlisa yini, ukholo. Kanti kwesethu isikhathi kulamasiko bani esingawakhangela kwesethu isikhathi ebantwini abaphila phakathi kwethu ongaxegisa ukholo lwethu ngokukuvumela kumbe ngokulokhuza, ngokucompromise? Kuyini esikubonayo kwesethu isikhathi okuyingozi kwelethu ibandla? Ngoba okwenzakale izolo kube kuyisixwayiso kithi esiphila namhlanje. Kuyini esikubonayo? I-culture mana nginiki isibonelo sendaba yabafileyo. Kwethu i-culture esiNdebeleni, angithi umuntu. Besikholwa kungafiki ukukhanya, bekulisiko ukuthi umuntu uye kahambe lempahla yakhe, for example. Mina ngamangala vele, mfundisi, ngikhula emathuneni, emangcwabeni, ubone phezulu kubulawela imiganu lezimbiza. Lembiza labonkomishi. Kungani kuyindlela yokuthi umuntu osesukile uya kweyinye indawo kahambe lempahla zakhe, kodwa zize ziguge zikhona lapho. Even bekusenziwa inkulumo, kubhala izincwadi ukuthi wozani limvalelise, abafuna ukukhuluma laye okokugcina. Uyayibona indaba? So ngezinye izinto ezikhona enkolweni yethu ngabafileyo, ezinye futhi ezangena lalokhuyana ede kuthintwa ngumfundisi ukuthi kungena i-Christianity yathi ingena kuphalasi kuphela, kwahle kwadaleka ingxabangxoza emangalisayo, ngoba kwahle kwangena kwahlanganiswa lokhu kokubili, ukukhonzwa kwezithombe, abafileyo, kunjani, kwahle kwangena. So kwenza even lathi i-culture yethu iphosa kwesinye isikhathi ixabane lokukholwa kwelizwi likaNkulunkulu. So kungasinyikinya kakhulu. Yikho ubona kwesinye isikhathi, mfundisi Khumalo, nxa kulesidumbu endlini, kule mkhuba efana lokuthi akulalwa. Akulalwa. Kumele kukhanyiswe ngamakhandlela. Uyakubona izinto zonke leziya kulokhe kungena kancane kancane, ukuthi usathane abuyisele imfundiso yakhe ayingenisane lesinye isikhathi sokuthi abafileyo bakhona, bayaphila, baya kulolutho abalwaziyo. So ngiyakubona ukuthi kwezinye isikhathi inkolo esilazo njengabantu abamnyama ziyala ukuthi zilahle, sibe sesisima lelizwi likaNkulunkulu. Okay, kanti vele yona injongo kaNkulunkulu yiphi? Amavesi la ezathi siwafunde ngokuphangisa aveza yiphi injongo kaNkulunkulu? Asizuwafunda wonke, kodwa-ke anganalo ukuhambelana thize. Amanani ngu-14 verse ka-17, lo Isaya ngu-42 verse ka-6, lo Sambo 18 verse 1 lo ka-2. Kuyini esikufumana kuwalawo mavesi? Wathinta nje ngokuphangisa masinyane. Amanani 14, angithi? Ya, verse 17. Verses 17 ithi yona: "Amandla kaJehova kabonakaliswe khathesi, njengokutsho kwakho ukuthi uJehova uyaphuza ukuthukuthela, ugcwele ngothando njalo uyathethelela isono lokuhlamuka, kodwa kayi kubayekela abalecala bengajeziswanga. Ujezisa abantwana ngenxa yezono zaboyise kuze kube kusizukulwane sesithathu lesesine." Alright, sihle seqe siye ku Isaiah 42 verse 6. Isaya verse 6: "Mina uJehova ngikubizile ngokulunga, ngizabamba isandla sakho, ngizakulondoloza, ngikwenze ube yisivumelwano sabantu lokukhanya kwabezizwe." Ngibalela ke uPsalm 18 verse 1 to 4. Verses 1: "Emva kwalokho ngabona enye ingilosi isehla ivela ezulwini. Yayilamandla amakhulu, njalo umhlaba wakhanyiswa yikukhazimula kwayo. Yamemeza ngelizwi elikhulu yathi, 'Idilikile, idilikile iBhabhiloni enkulu! Isibe likhaya lamadimoni, lomango wabomoya ababi, lomango wezinyoni zonke ezingcolileyo lezenyanyekayo, ngoba izizwe zonke zinathe iwayini elihlanyisayo lobufebe bayo. Amakhosi omhlaba afeba layo, labathengisi basemhlabeni banothiswa yinotho yayo edlulisileyo.' Ngabuya ngezwa elinye ilizwi livela ezulwini lisithi, 'Bantu bami, phumani kuyo, ukuze lingahlanganyeli ezonweni zayo, ukuze lingehlelwa yizifo zayo.'" Siyabonga. Kula mavesi, ngibuyela kancane emuva. Sifunda ukuthi yiphi injongo kaNkulunkulu ngokumisa uIsrayeli phakathi kwezizwe zomhlaba. Kambe kwakuyikulahla yini umhlaba kumbe kwakukusiswa umhlaba? Bese futhi yiphi injongo kaNkulunkulu ngathi lamhlanje lo mhlaba wonakeleyo kulamavesi? Asixoxeni indaba sisiyengena kuvesi okucina, sibizelwa ukubana bakhiphe abaphume eBhabhiloni. Yiphi injongo kaNkulunkulu? Okokuqala, nenza ukuthi. Esizweni sako-Israyeli, uNkulunkulu injongo yakhe kwakuyikuthi ngokuphila kwabo abantu bonke badonseleke kuye ngokuphila kwesizwe sako-Israyeli. Kodwa sesingena ngapha ku-New Testament, uNkulunkulu sesithi hambani kibo. Uqala besithi bazabuya kini, khathesi sesithi hayi lina sukani la libalande abantu, libabonise indlela engcono ukuze bakhethe mina. So yiwumehluko nje esibonayo, kodwa into efananayo kizo zombili ukuthi uNkulunkulu wayengafisi ukubalahla, wayefisa ukuthi abalethe kuye. Ngaleyo ndlela kwakuzakwenzakalani ngezizwe lezi ezinye eziningi? Ngabe baphila ngendlela yona leyo, labana bonke babazasindiseka ngokubona ukuthi uNkulunkulu ufisa bephile njani impilo engcono kulaleya kade beyiphila. So babengasindiseka ngcono ngokuthi bebone nje ukuthi hayi, so uNkulunkulu ufisa siphile kanje. Libuza omunye umbuzo ungezeka kulokhu Jack akutshoyo ukuthi uNkulunkulu bejonga ukulahla umhlaba kumbe ukuwusindisa. Ukulahlwa, mfundisi, ungafunda uJohn chapter 3 verse 19, uthi kuyilokhu ukuthi ukukhanya kuzile, abantu bakhetha umnyama. So isinika ku-context yokuthi uIsrael wehluleka ukuthi aveze ukuthi uNkulunkulu njani. And sibona uJesu esiza njenge true representative ezoveza ukuthi uNkulunkulu engikufuna yilokho. Yes. So uJesu kusukusela kumenja esiye esiphambanweni, waye demonstrator ubuNkulunkulu ukuthi bunjani. Kodwa okubuhlungu yikuthi abantu uNkulunkulu ejonga ukubasindisa, hatshi ukubalahla. Bona bakhetha umnyama. Imbhalo kuso sithi lokho yikho kulahlwa. So sithola uJesu esinika i-fullest revelation yokuthi uNkulunkulu unjani, and kufanele ukuthi abantu bamamukele uNkulunkulu ngalokho okuveziweyo. Siyabonga. Siyabonga. Kuyini okunye sokuthola lapha, ikakhulu amavesi amathathu? Ngababili kube kuthathu kube kuhlanu esukuthola ngoNkulunkulu ku Numbers 14 verse 17 la ku 42 Isaiah la kuSambulo, esebizela abantu bana kabaphume kulo eBhabhiloni. Mina engikuthola luthando lukaNkulunkulu laphana oluvezwayo, ukuthi uNkulunkulu ekucineni kwesikhathi ngengilosi lesi ibona kuSambulo 18 uzabiza abantu abaseBhabhiloni, ngoba ingilosi lethi yamemeza ngelizwe elikhulu ukuthi phumani, ngoba sifundile ngale iBhabhiloni ngapho ukuthi liphambana lalokhu uNkulunkulu anjani akufakile, ayekumisile isystem yonke yeBhabhiloni yokukhonza kwezithombe, yokuzama ukuzisindisa ngezenzo, kungalani lobani loNkulunkulu. So yona le system ngensukwini zokucina uNkulunkulu uthi abantu kabanjani kabaphume, ngoba ingilosi le ilizwi leli lifika kuzindimi zonke, kumihlobo yonke, abantu bonke. So uNkulunkulu kakhethi muntu ke la. So sibona uNkulunkulu ethinta wonke umuntu ukuthi phuma eBhabhiloni. So khona lokho kuyaveza uthando lukaNkulunkulu ukuthi engakezi ukuletha ini ijustice umbo ijudgment yakhe, abiza abantu ukuthi banjani baphume. So sokuzaba semuntwini ukuthi uyezwa ukubiza lokuncenga kwaNkulunkulu. So umlando esilawo thina njengamaKrestu yikubana sithathe ke lolu daba sinjani siluhambise ebantwini, njengobana ekhulumile umfowethu la. Sihambise uJesu ngaphi ebantwini, singalindi ukuthi khona hayi abantu mbe bazabuya kithi. Thina yitho somele sihambe sihambise leli lizwi ngezenzo la ngokukhuluma. Yebo. Okunye ukwengezelela uthando lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusikhipha lapha angasingenisanga khona. Lapha thina sikhethe ukuthi siye khona. Kodwa yena ngokusithanda kangaka uyasilandelela still ukuthi hayi, ukhethile ukuthi uye eBhabhiloni, fine, but mina mfuni ufele eBhabhiloni, ngizakulandela ngize ngizokukhipha. In as much as ngingakhetha ukusala khona, kodwa uthando lwakhe lusala lukhanya kakhulu ekutheni usukile lapha khona wabuya lapha ekulahlekeni kwami, wazozama ukuthi engikhiphe. Ngokunjalo ufisa sibe lengqondo efananayo ukuthi lathi abantu laba abalahlekileyo esibabonayo singabavumeli befele lapha bakhona, kodwa ngothando sesilubonile asithathe uthando lolu sihambe lalo siyoluveza ebantwini laba abalahlekileyo, bebona ukuthi kule ndlela engcono. Siyabonga. Ngizakutsho amazwi amabili amathathu sonke sibe sesitsho kuwo la mavesi esifunda kuwo, okunye esikufumanayo. Ubana amisa uIsrayeli abe ngumeli wakhe ezizweni zonke ezonakeleyo, yokuthi isimilo sikaNkulunkulu sivele sobala, abantu basibone. Okwesibili, inkazimulo kaNkulunkulu ibonakale emhlabeni wonke, uJehova aze njengoNkulunkulu othethelelayo izono futhi obuyisela abantu abalahlekileyo njengo-Adamu, aveze isimilo sakhe ebantwini, abesetshengisa injongo yakhe yonke ekudingeni ubana sibe lobudlelwano obuqinileyo bani laye uNkulunkulu. Asike sizwe ukuthi ulawaphi amagama amabili amathathu ongawatsho ukusikhulekela-ke, mntana. Mina engilakho kithi balaleli lababukeli ukuthi uNkulunkulu uyabekezela. Ubizo lukaNkulunkulu lolu lukhona kuSambulo 14. IBhabhiloni liwile, selidakisa izizwe zonke ngewayini. Iwayini sifundile. Indaba yeBhabhiloni ivela lapho esiqalise khona isifundo. Yonke imfundiso emelana lemfundiso yelizwi likaNkulunkulu yiwayini leBhabhiloni. UNkulunkulu akufisayo ke yikuthi ekupheleni kwesikhathi wonke umuntu kazwe ubizo, asiphumeni kuzo zonke imfundiso ezimelana lelizwi likaNkulunkulu, samukele ilizwi kuphela. So kusitsho ukuthi kuyasi-challenge ukuthi umuntu lomuntu kazuze ithuba lokuyazi intando kaMlimu, abeseyilandela ukuze angazitholakali efanele ukunatha unkezo yolaka likaNkulunkulu, ngoba bonke abangakwenzanga ukulalela uNkulunkulu bazalahlwa ekugcineni. Siyabonga, amafitshane kakhulu. Engingakutsho ukuthi ukukhanya esikuphiweyo masingancitshani lakho. Masingancitshani lakho. Asihambise ukukhanya emhlabeni wonke ukuze wonke umuntu athole ukukhetha. Amen. Hayi, siyabonga abalaleli ababukeli. Singakakhuleki, engakutsho lami ukuthi asimeni kulokhu uNkulunkulu akuvezileyo. Ngoba singaphuma kikho si-compromise, kuyasithungamela ukubana sizithole sesiphakathi kweBhabhiloni eliyilo elixabana lobani? Intando kaNkulunkulu. Siyabonga. Siyabonga. Asikhulekeni. Baba othandekayo sezulwini, siyabonga Nkosi ithuba lokufunda ilizwi lakho. Sithanda ukuzinikela, sithanda njalo ukunxusa uMoya wakho engcwele ukubana ilizwi lakho esilifundileyo kalithole indawo ezinhliziyweni zethu, siphile ngalo leli lizwi njalo silivezele abanye abangabe besadinga, Nkosi elungileyo, ukuzwisisa okuningi ngoJesu. Siphathiseke Nkosi njengabantu abakho, sikhulekela umlaleli lombukeli, sengani lesi sifundo singathola njalo indawo empilweni yakhe, ukuze nxa konke sokwenzakele kwaphelela simazi uJesu ekupheleni kwesikhathi nxa yakubonakala esiza. Sikhulekela ukubana sonke simhlangabeze singenakwesaba, siyehlala laye ngunaphakade yonke. Lokhu sikukhuleka sithemba ukubana uzasenzela khona ngaye uJesu wasifela, siyakhuleka, amen. Amen, amen.